10-8. Meira í leiðinni. Ískap. Bara mjög smart að spara. Ég spara það bil 35.000 krónur á ári með sparitilboði N1. Og þú getur gert það líka. Skráðu þig á n1.is og sparaðu 20.000. N1. Meira í leiðinni. Ískápar, heldur betur, Max. Fyrir allar dætur. Fyrir allar mömmur. Fyrir allar vinkonur. Fyrir allar frængur. Fyrir allar konur. Derum heilbrigði þeirra fyrir brjósti. Bleikaslaufan styrkur gegn krabbameini. Þú færð hana allt land. People get up every day, tell themselves they're gonna change their lives. I'm done. You're done? I'm putting this whole town in my rear view. There's people I can't let you walk away from. I hear you got a nice, sweet new girlfriend. You're gonna do what I ask. All right, but if anything happens to her, I'm gonna kill Moby. This is the not screwing around crew. Find me something that looks like a print so I can grab one of these guys. Because this not screwing around thing is about to go both ways. How do you know, Dougie? I work for the FBI. Get that in your head! I just want you to know that you're gonna die in federal prison. We'll get jammed up. Hey, let's watch the game in my place. Hello? Hi. Where are you? We were supposed to meet up. Coca-Cola Zero presents The Impossible Made Possible. Kabow. Nice dress you got there. Change your plans, baby. Real taste, zero sugar. It's possible. Míla leggur metnað sinn í að vera ósýnileg. Strengir okkar tengjast þó öllum íslenskum heimilum beint eða óbeint með þjónustu við þá sem þjónusta þig. Sími, internet, sjónvarp, slökkvilið og slysavarnafélög eru meðal þeirra sem Míla kappkostar að bjóða fullkomnustu aðstöðu til fjarskipta á hverjum tíma. Míla, lífæð samskipta. Komið sælir áhorfendur góðir og verið velkomin með okkur hér á Sport TV í Kaplakrika þar sem að senda hefjast leikur FH og Selfoss í N1 Karla Handbolta, þetta leikur í þriðjumferð, Guðmundur Marni heiti ég og með mér Einar Guðmundsson þjálfari 2021 og selfisingur hefur afsakað það en hann búið að lofa því að vera hlutdrægur þannig að við lifum bara við það Ég lofa einhver Já, Einar, við erum að fara að sjá því að mörgum skemmtilegu liðum í dettinni hérna á eftir
Já, alveg klart var, bæði liðið hafa byrjað þetta vel, FH-ingar náttúrulega í efsta sæti, Selfyssingar unnu góðan sigur á vali síðustu umferð, en FH-ingar verða að telja sigurstangar inn í kvöld klárlega, þeir eru á heimavelli og mikið meðbyrð með þessum. Já, þeir hafa unnið báða leiki sína með níu marka mun, afturöldingu hérna heima 34-25 og þú kannski að sem var óvænt á ásvöllum á laugardaginn 19-28. Já, spiluðu feikilega vel ásvöldum síðasta laugardag og tóku haukana alveg í bakaríð. Og þetta FH-lið lítur bara virkilega vel út, þeir eru í góðu formi, það gott skipulega og vartalegnum hjá þeim og þeir eru með besta leikmann í Íslandsmótsins í þessa stundina, Óla Guðmundsson. Já, þannig hefur farið mikinn, hinum meðin líka leikmann sem hefur farið mikinn, Ragnar Jóhansson, með 21 markið tveimur leikjum. Já, þetta eru skiptirnar í undir 21. landsliðinu og Aron Pálmarsson spila síðan á milli þeirra. Já, ekki amaleg. Nei, það eru ágætt sjöfst í því. Það eru FH-ingar sem að fyrir með boltan hérna í sínu hvítu búningum og svörtu stuðbuxum. Það eru Ólafur Guðmundsson hér í vinstri skiptunni, Logi Geirsson og Áskur Friðriksson hérna í hægra skiptunni, Logi á miðunni. Það eru Þorgeirsson í hægra hornunni, Ben Kristinsson í því vinstra og línuna eru Atli Rúnar Steindórsson. Markinn hjá þeim með Pálmar Pétursson hér í upphafi. Sjá við Loga leysa yfir Ólafur og Áskjöld oftast allt yfirtala á aðri, nei, lína á hann bara. Já. Þegar það er engin hreyfing verið á varnarmönnunum, kemur Ragnar Helgi Héðinsson hérna á miðunni, hann heldur boltanum, auðvitað kast á Ólaf. Algjört líkilatrið fyrir Selfyssingar þessu leik að þeir alltaf vinna þann leik þegar þeir að halda FH-ingum undir 30 mörgum, helst undir 25 mörgum eða alltaf vinna þeirna. Þeir megi ekki hleypa FH-ingum í hraðaflöpin sín og þeir megi ekki hleypa FH-ingum í þessu auðveldi mörg sín. Það sem til dæmis Ólafur Guðmundsson hefur verið að skora mörg núna bara á eigin spýtur á þess að það fyrir að vera að stilla eitthvað mikið upp fyrir hann. Já. En Selfoss verður að fækka því að þetta eiga séns í þessu leik. En FH vörnin hefur verið feikilega góð það sem af er og þeir unnu haukana síðast bara á góðu vartaleik og svo einstaklingsframtaki hjá Loga og Óla Guðmunds. Já, sem að Logi bjóð til ófá mörkin fyrir samverða sína var unnuna að fylgjast með honum í rauninni. Já, og Óli Guðmunds er að skora nokkuð mörk að bara rauninni beint eftir aukaköst. Þetta er Atli Kristinsson, vinstri skiptunni. Já, boltinn hérna í netið hjá Einari Héðinssyni línumanni en búið að flauta. Árni Steinn Steinþórsson hérna í hægra hornunum, Atli með fyrsta skotið, það er stöngina. Fyrsta skot Selfyssinga þarf að segja, kom FH-ingar Ólafur. Þeir mæta honum framalega eins og talar og það er vel varið. Það er mikilvægt að Birki líka verji vel. Ef Selfoss ætlar að eiga möguleika í þessu leik, hann þarf að eiga hennar 20 plus varinn skot. Línur á hotninu og skorar, nei, lína. Já, Birgir Bragason varði þarna hinum meginn og svo lína. En þá býðum við eftir fyrsta markinu, 22 linnar á leiknum. Þetta fórinn á hotninu Árni Steinn Steinþórsson sem er líka í undir 21 á landsliðinu. Þannig varamaður fyrir aftan Guðmund Árna, svolítið í því landsliði. Við verðum að koma inn í það nú á síðustu árum. Já. Feikilega efnilegur strákur. Það er nóg örföndu strákur með Selfossi. Já, það er ótrúlegt hvað er framlega á þar. Já. Áspjörn, hann er að brjóta sér leið í gegn. Það er auka kast. Þeim er búin að leysa þarna á vinstra hotninu. Vörnir á Selfossi ágætt núna einn á móti einu. Það er samt svolítið langt á milli manna. Það er svolítið pláss fyrir það að komast. Og það sjá við galopið. Já, Atli skorar fyrsta markleiksins. Atli Rúnar Steinþórsson tók 3 mínútur að brjóta í sinn. Ragnar Logi á móti honum. Sjá, FH-ingarnir eru töluvert þéttari. Selfyssingar aðeins og mikið í að taka einn á móti einn og ég held þeir ráða ekki við það. Þeir eru ekki ráða við þá í því. Þeir verða að vera með færalegri og þéttari í sér að gera. Við sjá líka að FH-ingarnir eru stærri og líkalega sterkari. Þannig að þetta verður erfitt fyrir Selfoss ef þeir ætlar að taka á einn á móti einum alltaf. Já, reynir að búið til pláss fyrir Ragnar, hann með skotið þar yfir. Það kom FH-ingarnir hratt vandalega, Logi og Ólafur. Já, oftast allt fyrir Ólafur, hann skorar að sjálfsögðu. Ólafur Andrés Guðmundsson,
Allt og mikið plás, allt og mikið langt á milli sendirsins og bakvara eins og Selfoss. Þetta allt og auðvilt róla. Atli, já, það netið stöngin á í Pálmar og innetið. Frábær skipta Atli Kristinsson, eitt besti leikmaðurinn í annar deildin í fyrra. Óbóðslega mikið góður íþróttamaður og hérna á auðvilt með þetta. Já. Og það strákur sig gæti sprungi út í vetur. Og ég veit að það þjóður í stúkunni sem að fylgjast með honum. Ok. Áskjörn Ólafur, nei, Logi Ólafur. Ná, þetta hægt að fá einhver þarna, en opnast þannig allt hérna fyrir Áskjörn og velvari hjá Birki. Æ, þetta satt mjög auðvægt í að fá einhver, þeir eru að komast bara einn á móti einu manna á stórt svæði. Allt í gegn. Já, ágætt að synda hjá honum stöngin að fara vítakast. Guðmund Finnur Drengsson í vinstra horninu hjá Selfyssingum. Eini aðkomu maðurinn í liðinu. Allt mjög sterkur í þessu, þó að hann frábær skipta, hann líka mjög góður í fintum einn á móti einum og sérstaklega þegar fyrir að milli bakvarar og hornamanns. Það var að Ragnar á vítapunktinum. Það skorar öfður ekki, 22. Ragnar var að skora töluvert úr vítaköstum hérna í þessum fyrstu tveimur leikjum. Já, það nýta þau vel. Já. Selfoss tapaði fyrir fram í fyrstu umferðinni 33-27. Voru inni þeim leik, allt í loka einhvað síður. Og unnu svo val með frábæra mendarspretti á heimavelli síðasta fimmtag. Ari Áspjörn. Góðum að sé þann leik. Já, ég sá þann leik og menn að Valsarnir voru konir 6 mörg yfir og 15 minna kafla vinnur Selfoss vinnur 15 minna kafla með 10 mörgum Selfoss kom í 4 mörg yfir. Valsarnir skoruðu 2 síðustu mörgin í leiknum en hérna var ótrúlegur viðsnúningur og hérna í þeim leik og frábær stemming í húsinu og öll stemming með Selfoss og Valsarnir fóru mjög illa ráði sinni í þeim leik. Já. En lenda Selfyssingarnir einir á móti einum. Dóldi mikið og er í pínum andræði með vörnina. Að langt á milli manna og lítil fæsla. Já, Ólafur það varðið beint á Birki. Birki að vera sitt þriðið að fyrða skot. Þriðið að skot. Kemur Atli. Já, hann með skotið Pálmar. Komur á blað. Logi brotið á honum. Það var hægt til að koma í skot. Ásbjörg. Já, Atli galopinum línmiðin. Hversu að fara sjálfur og fara aukastir? Áspjörn Treyður svo búin að vera frábær hjá FH-ingum. Hérna þarf að spila hægra meginn, þetta er miðmaður upplægjur réttundi leikmaður að spila við meginn. Og þetta er virkilega góður leikmaður og gott að hafa svona strák í sínu liði, svona mikill teamplayer eða liðsmaður. Já. Og hérna spila rosa vel fyrir liði. Skora kannski ekki alltaf rosa mikið mörgum en hann er að gera þessa litlu hluti mjög vel. Leysir Ari úr hægra horninu. Hann myndast plássir Ólaf og hann skorar. Já. Hann má ekki fá neitt blása, það að ganga út í hann. 3-2. Já, galopnaði hann á hotnið, en sendið ekki nógu góð Guðjón. Já, Atli Kristinsson svarar. Ef fangur þarf að spila þessir einleysu, láta hotnamanni leysa hann á réttin tíma hann og svo kemur Óli nú að bara einn á einn og setur hann og þeir eru að skora öll þessi mörg bara eftir að þeir eru að vinna stöðuna einn á móti einum eftir einfalda einleysu. Já. Setur Logi upp. Leysir hotnamaðurinn. Við finnum þitt núna frá vinstri. Atli. Farið andlitið á honum. Tækið mynda brottið sinni á Einar Hiðinsson. Já, þetta er nú ekki mikið. Þetta er ekki mikið snerting og óti brottið sinni en hérna. Já. Strangt til tekið, þá verið þetta tvær. Galopna mistur hotninn að vera Benedikt og hann skorar á öryggi. Held til að hjá F-angum. Fljót stiflum tilbaka og allt galopið. Selfyssingar einu færri. Þá hefur það verið að spila klippingar og hotnamenn hafa verið að klippa hvort annan inn. Það eru gaman að sjá hvernig þetta tekst til, kemur Árni, klippir Guðjón, Guðjón klippir Ragnar síðan og Árnar síðan að fá hann aftur hérna.
Og fjórða klippingin. Já. Af því að það aukakast. Hrauslega tekið á honum hann á gullspjald á Sigur Árna. Nei, svo hann. F.A. hann getur leta ekki teima sig út. Hefur búin að kortleika þetta ef ég þekki Einar Andra rétt. Og hann var búin að klippa þetta til á vídeói og sýna þeim þetta. Þannig að F.A. hann getur bökkuð bara inn því að selfa sig að byrja þessa klippingar. Nú kemur þetta aftur. Og F.A. hann getur láta ekki teima sig út úr stöðunni. Sem að halda bara svæðin í rólihitunum og stýra þessu. Já, þolinmóði bara. Vel undirbúnir. Ragnar, hann með skotið, Pálmar Ver. Selfoss, nær, það innkastið. Erfitt skot og nú kemur ný sók, þannig að þeir þurfa ekki að flýta sér að hendin ekki að koma upp. Helgi og Atli, ná, Ragnar lauma sér velgert hjá honum, sofnaði hann á verðinum að Logi og Hátnisteinn skorur á hotninu. Velgert hjá Selfossingum, F.O.G. þannig að hann aðeins og gráðir í að koma að fiska. Seldu sig og Selfossingar nýttu sér að einu færi. Já, Logi hérna búin að standa fullmengi í vörðna hans mati og leta teima sér út. Þá kemur maðurinn inn á Selfossi, er konum með gullskipalið. Góð bara að þegar Helga hann í vörðinni, góð vörð. Já. Það setjaði að fá einhverju einn spurning hvað til leysi ekki áfram inn í 4-2. Nú Logi og Áspjöld, vel spilað og Áspjöld skorar. Þetta allt og auðvelt, Logi kemur bara einn á einn og sendur hann tvert yfir og Áspjöld höfður bara beint í gegn. Já, Arna fær Áspjöld, tveggja mynda brottisun, fer í kinnin á honum, ég held að sé rétt. Já, þetta haldaði sömu línu, þeirra kúti út af eina hér eins og út af fyrir þetta áðan og haldaði sinni við og það er þetta bara virðingar fyrir því. Það er ekki þá annað liðið í því að þeir verða þá að halda þessar línu alltaf lengi, það verður svolítið. Já, það verður margar brottisamir. Já, það verður hættið því að það er bara tíu myndi liðnar og það er búið að reyka tvisar út af fyrir þetta. Já. Þá setja selfisíkur upp í kerfi einu fleiri eða bara línusendingu. Já, Guðspjátt og Ara Þorgeirsson en frýtt skot á F.O.Bóttan. Basti að hvetja sína menn. Já, mætið þeim framar þeirra. Já, þeir eru að vera að spila þetta maður á mann einu færi að við margir reynt þetta og þá reynir ég að brjóta ekki reyndur inn að halda svæði. Á, mjög gert. Fiska runing hana. Fiska runing. Það eru Guðjón Finnur Drengsson. Hann vippar og það er yfir. Selfoss hefur verið að beita þessu og nokkur liður svona í alltíðan bolta og þá reynir svolítið á að það sé allir vakandi, það má engin sofna. Hermann Björnsson hérna komin inn á hópin hérna, já, þetta hérna fiska aftur. Já. Já, þetta var meiri runningur en áðan fannst mér. Já, fannst mér. Það var lítill á hann en þetta var mikið frekar runningur. Það var ekki dæmt, það svona. Birgir ver. Já, Þorlákshóti sem hann ver, hauka hvað sem að fá á. Oft segir þú er ekki dæma til þessar röða, það verður allt vitt aukt. Hermann, hann skorar. Þannig að fáum við konir tveimörkum yfir, 60-ur. Já, það eru komin hérna, einu færri eru þeir að skora nú 1-0. Og Selfyssinga með lélegt skot einu fleiri. Og Ólafur gráðuðastur stilur þessu, velgert hjá honum. Ólafur stærstur bara. Tók þetta bara. Stæðstur opaði hæst og gráðastur líka. Ótíðanbær skot hjá Ragnar. Selfyssingar eru einu fleiri og Ragnar kemur bara upp á drikkur og reynir skoti við þryggjamanna blokk. Í staðinn fyrir að spila áfram og nýta sér liðsmunin. Já, rétt á 27 sekundur í manninni FH. Selfyssingar eru ekki skorað einu fleiri. Já, það er alltaf að vera klárt. Leikur er farin að staða aftur. Selfoss ekki að halda áfram að beita þessum aðra mann og eina hér svo býður svona fyrir aftan eins og svona svýpur í fótbolta. Já, ofta að senda fyrir Hermann en vel varið að Birki komið 5 skot núna. Pressa skot og Guðjón klaufið missi boltan og lína á hann. Guðjón búin að fá 2 færi núna á stuttum tíma, nú 1, aðleitt. Ólafur og Hermann, já, endina er Hermann og 2-0 þessi kafli einum færri hjá þá. Klaufið til Selfoss.
Það er eiga möguleika að vera að gera betur í svona stöðum. Rauninni fá fjóra sjensa í stöðinni þegar þeir eru inn fleiri og nýta enga þeirra og fá á sig tvö mörg. Já, getur reyðið sem dýrt en við sjáum til. Komin hérna Neyþór Lárusson í vinstriskiptuna. Helgi með skotið, Pálmar Ver. Ólafur. Alltaf mikið svæði sem Eyþór þarf að verja hann einn í vörðinni, það lítil fæst á vörðinni. Já, við séum ekki út af og allir kemur hann á línuna. Sebastian komið með tæmátspjaldið í, hann tilbúið með það. Já, hann ekki sáttu við síðustu mínunar, getið trúað. Ólafur og Logi, já, galopið fyrir hann og hann skorar. 8-4 Það Eyþór einn á mótunum og það eru þrír metrar í næsta mann og hann Logi al einn á mótunum, einn á móti einum ef fáum hvernig að hann vera að skora þessi mörg einn á móti einum og eru nú konum með helmingsforustu Já, þú eru að skora mikið hér á, hvað þetta ekki, fyrstu 14 eða svo Já, úrstöðin í 4-3 núna í 8-4 Já, mér svo úrstöðin í 4-4 Já 4 mörg í raun En það nú eftir að þessu og selvi líka þarna án og sínt að þeir geta alveg byttið frá sér hérna. Nú að FH hvernig virðist vera með feikilega stertlið. FH hvernig eru, eins og ég segi, þeir eru mjög góðu formi og þeir eru mjög vel skipulaðir og hérna þeir eru áfram að spila þetta klókt og rólega núna. Þetta eru bara matla áfram hjá þeim, þeir eru bara að leysa inn, láta að hotamanni leysa inn og koma sér í stöðun einn á móti einum á mynd, miklu svæði. Og að nýta sér þetta að selfisíkina alltaf bara býða eftir þeim langt úti einn og múti einum og F-fáðurinn bara taka hann sinn og nýta sér það. En sama skapi og gætu selfisíkina með bara smá krókinn og hafa klára tvö döðafari eða döðafari hjá Guðið dreng sinn á hann. Já. Einar hér svona einu sinni og Ragnar tekur nóttíða bara skot. Þetta fljótt að fara í svona leikinn. Og eins og við sögðum fyrir leikinn að það verður alltaf ganga upp og selfos eða alltaf vinna hennar leik. En eins og staðanir núna þetta bara þægilegt fyrir F.O. og þeir eru í bílstjórnarsætinu með þetta. Já. Og spila selfis líka á línum hans. Þetta er sérstök uppstilling. Þá kemur, þetta er leikkerfi. Já. Ragnar. Eyþór og Guðjón. Einar og Helgi Hýðin sinni inn á línunni og skotið fram hjá. Eyþór á að alveg hygglust að taka þetta skot, hann kemur bara alltaf hægt eða hann átti fín einkóf og múti val, gerði tvö góð mörg þar en núna reynilega kom hann alltaf hægt á flata af vörðin og eins og hann væri hálfraðu við þetta. Já. Það fá einhvern veginn stilni upp bara í róli hittunum, þeir eru með stjórn á þessu leik og það þeir sem stýra tempón í þessu. 14 mínútur núna rétt rúmlega liðnara fyrir hálfleik og staðan 8-4, það fá við vel sem við meir í. Með boltan, það spyrir kannski að geta að það eru tveir aðri leiki núna í gangi í deildinni, Valur HK og Afturlöndig Haukar, við verðum með tölur þaðan í setni hálfleik. Já. Rábært mark Jólefi kemur upp bara reynlega á nánast á hotnamarinn og skora markan og eigin spýtur. Það var þetta sem við varum að tala fyrir leikinn að Óli að skora þessi mörk bara á eigin spýtur og það rosa gott að hafa svona leikmann í sínu liði. Það feikna góðu formi núna. Já. Selvið líka með tvo línumenn, Ragnar, Eyþór, Pálmar Ver frá honum, Einar nær frákastunum, Pálmar Ver aftur, Eyþór nær frákastunum og Pálmar Ver þriðja skotið. Já, hérna, þá var F-fangar logið með sendingu aftur fyrir sig og ykkur stúku. Kemur aftur Hjörvar Einarsson inn á línuna hjá Selfoss. Það duglegu vinnur sami strákur, góða vartamaður. Leysir Helgi og kemur Ragnar. Eyþór, þeir eru tveir hérna í vörninni og blokka það og koma F-fangar. Áspjöll Logi, Ólafur vinstra meginn,
Áspjörni á velvarið. Fyrki verð. Sóttalegur og Selfoss eru allt og hægur, eru leysin í 4-2, Ragnar og Atti og Eyþór áðan er að koma skot, komi skot á þess að fá boltan á ferðinni, eru koma hægt á, þannig að skotin verða hálf máttlöks og auðveld viðregna fyrir F-áðingar sem bakkar niður þegar að leysin er inn á það í 4-2. Sjáum það Helgir að... Já, myndaði sér smá plás sem Pálmar varði, Helgir nefði frákastun og skúrar. F-áðingar ekkert alveg svona vakandi, svona, hann finnst svona smá værukjörði yfir þeim. Það eins og þeir viti það að þeir hérna... Þeir eru lítið að hafa fyrir sér. Já, lítið að hafa fyrir sér. Þeir eru, þeir eru, Selfoss eru að taka frákostir hérna og F-áðingar eru að, það eru minni fæslavörðun hjá þeim heldur að var hérna strax í byrjun, sko. Þetta getur hæglega að koma í baki á þeim líður á leikinn. En leysað er inn í 4-2, lóta hotni leysað, reyna að komast á einn á móti einum. Atli Þorgilsson. Kemur Ásbjörn. Já, Atli döða frýr og skorar. Ari. Ari, mér segir, Ari Magnús Þorgilsson. Tíu fimm. Fyrsta marki hjá Ara í leiknum. Ari nú fættur á Selfossi, ég man rétt. Foreldrar spekur nú á Selfossi, þannig að við teljum á Selfossi bara. En eru Selfossi ekki að sækja of hægt á vördina? Þeir eru að koma hægum skrifum í átta vördinni og ef fangarnir ekki einu vandræði með þetta. Kemur Ragnar á Loga. Atli kominn hérna aftur í vinstraskiptun Atli Kristinsson. Það podcast sem ég fá úr skotinu hans. Þannig Helgi, Ólafur les þetta á stiluboltanum auðvitað. Skorar Ólafur Andrés Gummarsson kom með fjögumörk hérna í fyrsta átta mínútunum. Oft er að tala um hvað Ólafur Gummarsson sé frábær og hann klala hvað hann sé góður sóttamaður. Hann er frábær varnamaður og frábær fyrir framan í 3-2-1. Það er ekki oft sem svo hávaxin leikmann 195 cm er svona góður hann fyrir framan og þess vegna geta eftir að lyft sér að bakka niður 6-0, sér er nú konur í 6-0. Nema Logi, hann sér sig og þeir nýta sér aðeins og áðan þegar að gera það. Þeir gera þetta bara eins og honum hentar. En þá geta þeir leift sér að bakka bara nýr í 6-0 þegar lyfti 4-2 og þá ertu komið þjættan að pakka með tveimur línumönnum og 6 varnamönnum. Já, Ragnar að skora hann með sitt annar mark. Við erum að nota okkur þetta líka í úlengilegastin að nota hvað Óli góður hann að vera framan og hann er góður í hafsend líka í 6-0. Nú er það Áspjörn Friðriksson sem stýrir leik F-áðinga, Hermann Björnsson leysir í hægri skýttunni, kemur Óli upp og skorar. Já, en skorar hann vinn. Já, en leysa er í 4-2 og Óli kemur upp og setur hann. Komum með 5 mörg, 12-6. Magnað að horfa á þetta. Já, Ísir er fínta hjá Atla Kristinssoni. Frábær fínta hjá Atla, hann er mjög góður í þessu. Mikið sprengikraftur í honum. 12-7. Það eru 10 mínútur og 20 sekundur til hálfleiks og aftur leysir Hermannins á áðan. Kemur Ólafur, Áspjörn. Hún kom státti út í hann. Gerði vel, fór réttum tíma út. Ari, inn á línuna. Já, Atli Rúnar Steinsson. Hér er vel í að sækja hann að bóta. Þetta er hættan, loksin til komast út á móti Óla að þá losta pláss bakvið manni sem fer út í Óla og ef fangur að nýta sér þetta nú í tvígang. Bæði þegar Ari fór nú inn á þann og sendi ekki inn á aftan núna. Já. Og nú komin enn einn stórskiptan upp í F á leikmann nr. 20. Ísak Rafsson. Ísak Rafsson, fættu 1992. Þetta er alveg ólíkint og hvað hefur komið mikið að stóru hávöxtu réttundu skipti hérna að F á 30 ára kafla. Já, með ólíkintum. Ísak mjög öflugur varnamaður. Já, Pálmar verð þetta yfir. Þetta er bara hægt, Ragnar kemur, þetta er ágætt skot, hann kemur bara alltaf hægt á vördina. Ólafur, Áspjörn og allt galopi hérna hægra meðin Hermann og hann skorar. Frábælega út að traða flöpja fangum.
13-7. Það miklu meiri kraftur á miklu meiri áran í F-fæðingu þegar koma miklu hraðar í sækja miklu hraðar á vördina. Selfyssingar koma hægt á og reyna að puðra marki einn á móti einu. Já, sjö marka munur, níu mínútur til hálfleiks, 14-7. Meistara kandidatarnir í F-fæðingu líta ákaðlega vel út hér. Bakkan inn í 6-0, þegar Selfoss leysir inn í 4-2. Ja, vel gert ég á alla, hann að skora sér 4. mark. Hann að sækir hann aðeins hraðar á markið, það þetta sem þið þurfa, F-fangunir mjög flatir, þarna, en allir kemur hraðar á og þá kemur hann skotir á markið. Selfoss fyrir 5+1, breytir á vartaleik núna, Árni Steinn kemur fyrir framann í 5+1 og Atli, Hjörvar, Atli Kristins og Ragnar eru þá aftur að línu. Þeir eru að losa Óla. Já, hann finnir áspjöld. Engar einfall. Vel gert, ég meina Selfyssinga verðar júk út á móti Óla. Hann að setja, hann að skora úr sem skota fyrir eininni skjöf fyrir utan punktalínu. En þá hann bara klókur og losa boltan inn á línu. Vantaði bara hjálpa vörnina hana inn á línunni. Átta mínútu til hálfleiks. Nú Árni Steinn, Helgi Árni. Og Atli, já, ef að vinna verðast þessu vel að stela boltanum. Brotið á áspilni. Það mínútur á Atli Kristjánsson. Já, sínist það. Ég sá það ekki, það er líður, hvað sem hefur gerst á þess að vera náð boltanum. Þetta metta þessi svona að fara aftan í hendina á honum, það spurning. Ef fá ykkur einu fleiri, þá plantar Atli sér örugglega á milli Ragnars og Árnasteins. Ólafur Guðmundsson á að fara í loftið og fá færið. Já. Daniel komið þetta kerfi, finnst þér? Hann að vera nú loftið og nýr í hot. Hann getur valið hvort það setur í hotnið á línumanni að skýta sjálfur eða spila honum yfir. Og Birkir sá hann að við Benedikt í hotninu. Birkir kom með sjö skot varinn. Varði vel hérna í upphafi. Þá var nánast bara, það er nánast bara döð að færa á sig strákgreið. Já, Óli Gómez fór í ganga að plafa hann af rutan og svo fengu þeir færinir á 6 metrum. Já. Selfyssingar einu færri og nú þeir með línumann, voru ekki með línumann á og voru að spila þetta, þau voru að klippa hotnin og hotnamann voru að klippa hotnamann. Þetta einu sem sé fór hann inn og hér höfðu það, ungu stráku Guðni Ingvarsson. Já, velgjast hjá hann, kom bara og sótt á þetta einu mátt innum og sett hann. Þetta sem vantar áræðinni og kraft, sækja hratt á völdina. 15-9. Já, gott marki á hann einu færri. Ef fólk að spila saman kerfi aftur, Óli færi hann fyrir loftið og að velja hvort hann að fara að gefa hann núna. Þú tók Ragnar hann. Vel varist að Ragnari og Atli og hann skorar. Árni Steinn segi ég. Selfoss búið að skora 2-0 núna einu færi. Það verðist ganga betur hjá liðanum þegar eru einu færi. En fyndir svarar. Ef fólk að koma að refsa strax. Ólafur Guðmundsson kemur. Lætur ekki bjóða sig þetta tvisar, gerir mistök og bæti strax fyrir mistök, sækir hratt á og sér Árni ekki komin í vördina, dregur sér mann og losar hann yfir í hotnið. Já, 16-10. Árni rennur, en kemur boltanum á Atla Einarsson, lína á hann. Við fyrst að við fagna þess meira þegar við verum í bolta. Selfyssingar konum við fullskipalið. Fimm og hálf mínúta til hálfleiks. Það fá sex mörgum yfir. Áskjöld stýri leiknum Ólafur. Og nú er Selfoss komið þriðja vartanlega sitt. Nú er konið 6-0 alveg. Og ákemur Ólafur upp og setur hann. Já, já, hamrar þetta í hornið. Hann bara allt öðru lifileg hérna heldur maðurinn. Já, það virðist vera. Og allir með sendinguna út af. Hún í landsliðsklassa hérna, þetta er eini leikmaður hérna á vellinum sem að er að fara að taka þátt í
í HM í Svíþjóð vonandi fyrir hann Já Selfoss það er ekki ólíklegt og Selfoss fyrir aftur 5+1 með átta fyrir framan og FH greinir losan Á spil með skoti vörðum tók það og hot kast Selfoss ávalega geta leift sér að spila þetta 5+1, taka Óla framar og Áspjörn og Hermann ekki háæstir hérna en þeir þurfa ekki að sækja þá eins langt út eins og Óla og treysta það að Birki verji langskoti frá þeim ekki vera að rjúka og hratt á móti þeim hann eða þeir opnist til línum en þeir þurfa náttúrulega að passa Óla Guðmunds hann skora bara þegar færa hann Hermann og Áspjörn Já, vel var ég Þetta sem þau þurfa að fá skotin á punktalinni og að láta Birki verja það Og hraðablaup og Guðni skora sér annar mark Já Meðan að logi út að þá geta Selfoss leift sér að spila þetta En það kemur logi núna strax inn á Já Kristján Arason og Einar Andri klókir fljótur að lesa þetta Og spurning hvort að Selfoss geti leift sér að býða svona aftarlega þegar logi kona á miðuna Ef við spurning hvort að hvort að öxlinn haldi hana á miðunni Nei, þeir gefa hann að færi þá skýtur en hann búin að gera það einu sinni og við reiknum með því að hann haldi því áfram Logi, Hermann Já, vítakast Nú, Selfoss fínir klaufar Létu teima svo langt út Þeir áttu bara að halda svæðinu hann aftar og sjá hvort að fá einhvern næðu að skora á nýjum metrum Þeir Logi gert hann á vítapunktinn Já, hann skorar 18-11 F.A. vörðin mjög þjættir og logið svolítið framalega en hérna mjög þjættir, stórir líkalega sterkir og nú bakkarnir í 6-0 hefði leist í 4-2 Ragnar, já hann far vítakastjó Þetta var ódýrt víti Þá leiðast bara að fá svona vítakost Þetta á ekkert Menn eigum að hafa meira fyrir að fá vítakost Nýja reglur sem segja Þú meðið setja hælana á línuna Já Þetta var einkennilegt Ragnar á vítapunktinn Og skorar Það svona 18-12 Mikið skorað hér í Kaffakringa eins og byggustast í við og þú óttaðist þér hönd selfisinga. Já, með þessu móti þeir að fara þær yfir 30 mörkin og þá á Selfoss ekki séns. En ég svolítið spenntur að sjá þess að vörðið Selfoss nú að 5+1 að koma að fá einhvern aftur í vandræði með þeir býða nú aftarlega á þá. Ráfni og Guðni, skotið stöngina, þetta lína og opin Guðni. Það verði að nýta þetta, það farin einhver fjögur svona dauðafæri og það sex marka munur minna ef allt hefði gengið upp þá verði þetta alveg játnum hérna Já, Logi Geirsson Logi fyrir upp hann að nánast af vítapunkti 19-12 Allt opið fyrir allu og hann skorar sjálfsögðu Svona skorar 5 mörg og eiga príðilegan leik 19-13 1-40 til hálfleiks Selfoss ykkur eiga bara að vera þólimóður áfram að láta reyna á þessa vörn Athuga hvort að Hermann og Logi geta skotið hann á 9 metrunum á þá Hvort þeir komið boltanum í gegn Kalla Logi kerfið og beðandið leysir Og treysta þá Árni Steinn á að hemja Hann á Hermann skora, já Hermann Vel gerti Hermanni Birkir á að verja þetta, þetta í markmasóttið Það allir nú góða blokk Komaði rætt og hóttnið opið En allir kýsa að fara sjálfur og fara vítakast Aftur ódýr þvítakast Já, fóðu upp á ódýr í vítakastinu hausjumleik 2-1 Já, þið vilja hafða spennandi Arda Sigurðarsson og Sáa Pétursson Daniel Andersson kemur í markið Fættu 1989 efnlegur strákur Fölgir Ragnar móti Andri sem skorar Ragnar að nýta vítakastinn komið fjögumur, þrjú vítum sex marka munur aftur það engin munur Selfoss var undir 18-12 mitt á móti Val fyrir viku síðan og Einar Andri tekur leikli 22 sekundur til hálfleiks og
Einar Andri. Og vil ég að setja upp í leikkerfi, þetta er samt aftar svolítið erfitt að hérna vörnin getur hérna breytt tekið tvo umferð, einn umferð og þú ert kannski búin að ákveða eitthvað kerfi þar sem þú reiknir með öllum þínum leikmönnum, þannig að þetta getur verið tvíbætt. Já, spurning hvað Sebastian Alexandersson ákveður að gera. Hann lætur það að bíða í 6-0, 5-1 og svo stökkvar út að taka 2 þegar að fangar að setja upp í kerfið. Einar Andri er alveg ákveðin í hvað við ætlaði að fá einhvern til spili. Já, það var jafnræði með liðunum í upphafi leik og þar til í stöðunni 4-4 að skora eða fangar 5 mörg í röð. Já, þeir fengu... Lögðu grunnina þessari fórustu. Þeir fengu brott í sund. Það voruð einu færri að hafa fór þetta ganga hérna. Já, setti 2 röð og fylgdu þið svo eftir. Gaman að sjá hvað er fóðungarnir hafa lagt upp, hvað kerfið alltaf að spila. Róanda selfisíkarnir býða niður í, þeir býða áfram í sömu vörn. Leysir Benedikt. Og Hermann á að koma. Logi, brotiðu honum eitthvað, nei, var í boltan Ísak. Ólafur segi ég. 5 sekundur eftir, Atli. Atli, upp. Já, það var í þó hálfleikur. Hálmar Gettarsson valið þetta sitt, 11. skot. Staðan í hálfleik 2014 FAV vel gegn Selfossi og hlaupum örstnast yfir markaskorar að skoraði Ólafur Andri Skumminsson 6 mörg fyrir FA markaðistur Hermann Björnsson með 4 Logi Geirsson 3 Benedikt Kristinsson Ásbjörn Friðriksson og Atli Rúnar Steinþórsson 2 mörg hver og Ari Magnús Þorgeirsson 1 Pálmar Pétursson varði 11 skot í markinu hinum megin Atli Kristinsson atkvæði mestu með 5 mörg Ragnar Jóhansson 4 hafa 3 vítum Guðni Ingvarsson á Átni Steinn Steinþórsson 2 mark hvor og Helgi Hlynsson 1 mark Birkir Bragason orði 8 skot í markinu við förum í auglýsingar og komum með seinni hálfleikinn af Vörmundspori bara mjög smart að spara. Ég spara það bil 35.000 krónur ári með sparitilboði N1 og þú getur gert það líka. Skráðu þig á n1.is og sparaðu 20.000. N1. Meira í leiðinni. Ískápar, heldur betur, Max. Fyrir allar dætur. Fyrir allar mömmur. Fyrir allar vinkonur. Fyrir allar frænkur. Fyrir allar konur. Berum heilbrigði þeirra fyrir brjósti. Bleikaslaufan styrkur gegn krabbameini. Þú færð hana allt land. People get up every day, tell themselves they're gonna change their lives. Change mine. I'm done. You're done. I'm putting this whole town in my rear view. There's people I can't let you walk away from. I hear you got a nice, sweet new girlfriend. You're gonna do what I ask. All right, but if anything happens to her, I'm gonna kill both of you. This is the not screwing around crew. Find me something that looks like a prince so I can grab one of these guys. Because this not screwing around thing is about to go both ways. That ain't no Dougie. I work for the FBI. Get that in your head! I just want you to know that you're gonna die in a federal prison. If we get jammed up, move! Hey, let's watch the game in my place. Hello? Hi. Where are you? We were supposed to meet up. Coca-Cola Zero presents The Impossible Made Possible. Kabow!
Nice dress you got there. Change your plans, baby. Real taste, zero sugar. It's possible. Míla leggur metnað sinn í að vera ósýnileg. Strengir okkar tengjast þó öllum íslenskum heimilum beint eða óbeint með þjónustu við þá sem þjónusta þig. Sími, internet, sjónvarp, slökkvilið og slysavarnafélög eru meðal þeirra sem Míla kappkostar að bjóða fullkomnustu aðstöðu til fjarskipta á hverjum tíma. Míla, lífæð samskipta.
komið sælir aftur áhorfandi góðir. Við erum enn hér í Kalpakrika. Staðan í hálfleik hjá í leik FH og Selfoss 20-14 FH í vil. Við erum með tölur úr hinum leikjunum Valur 12, HK 17 og Afturölding 12, Haukar 12. Uppfærum þá stöðu vantarleg gefst tími til í rættir en Selfoss komnir á stað hérna í setni hálfleik. Einar Guðmundsson, hvað þurfa Selfyssingar að gera til eiga möguleika að komast inn í leikinn í setni hálfleik? Þeir verða náttúrulega loka vörðinni, þeir eru náttúrulega ef þeir fá aftur á sig 20 mörk í setni hálfleika þá er ekki möguleiki í þessu. Þannig að þeir verða að spila miklu betri vörð og þeir verða að sækja svona hratt. Sjá hvað Ragnar kemur miklu hraðar á þetta núna heldur en þeir voru að gera í fyrri hálfleik. Það þarf þess áraðni en það fyrst og fremst þá verðar að loka þessari vörð. Við tölum að þeir mætti ekki fá þessi meir en 30 mörk en þeir fengu sér 20 mörk í fyrri hálfleik. Já, einum. 20-15 er staðan. Þeir andan fórum að spila hérna út á móti Ólafi Guðmundssyni. Svo kannski viðbúið. Já. Því Ásbjörn, já. Góð bara þau alla. Guðmi. Já, Árni Steinn var hérna langfyrsta framið, þeir sá hann ekki og Ragnar. Koma Ragnar aftur hægt og alveg í sama pakka og í fyrirháleik, kemur allt og hægt á vördina. Þá var hann stoppaður, ef hann að vinna boltan. Logi, þá var þetta að gera betra mútu honum, aðeir inn á hotninu. Það var hér, Birkir, verð sitt nýnda skot. Nýstnöðsilegt fyrir Selfoss að Birkir taki yfir 10 skot í þessum hálfleik. Og sér nú verið farnar tvær sóttir í raug hjá Selfoss. Þeir eru fimm mörkum undir og þeir eru búin að henda frá sér tveimur sóttirum í röð. Þetta er fljótt að breyta stemmen, nýta færin alveg í boð. Ég vil sjá Selfoss ekki að vera svolítið þolinmóðar í vördinu, að vera að bíða bara svolítið aftar og láta loga á áspjöld skjóta á punktalínni. Vera ekkert að sækja þá aftar langt út og reyna að loka frekar svæðanum fyrir aftar sig. Og sjá hvernig það gengur, hvort að Birki taki þessi skot. Nýtti bindið og vinstur á hotninu. Allir farið svolítið langt út, en núna býða þér svolítið. Og þetta erfitt fyrir að fá þá á meðan. Vel spilað. Já, opna hotnið og nú skorur Ari. Anna marki hans, 21. Opnin á hotninu. Þetta var hægt. Selfoss ekki að verða að sækja þetta miklu hraðar. Þeim er Ásbjörn. Sigurkjörn í miðunum. Nei, er ekki að grípa. Herfi sending. Þeim er Atli. Hálmarver. Afleitlega skotið þarna. Fáum að mættur í hóðnið og... Selfoss ekki að búin að kjóla 5 sóttum í raun og á 2.5 mínútu. Já, með ólíkindum. Samt bara 6 markum undir. Já, F-hangar ekki ná að refsa það malmennlega heldur. Já, vel varði hjá Birki, varði frá Bindi. Fljótir Árni, hann skorar. Hættur við sending fram hjá alla, en Selfoss verður náttúrulega að taka áhættu líka. Þeir eru hérna 6 mörgum undir og 5 mörgum undir og hérna þeir verður að taka áhættu. Já, komin er í 5 mörg. Þá ný. Ef fáum við að spila þetta bara skynsalega, rólega, þeir bara spila rólega og reyna að tegja Selfyssingarna út og spila upp á örugg færi. Logi tapa boltanum. Þetta er En vel varist þá hann vinnur boltan tilbaka, Ásbjörn. Bendikt. Já, já, við meðan ég var sann á þessu stundina, Birgir Bræðarsson. Við erum enn eitt skotið frá Bendikt Kristinssoni. Og hér hinum við er Pálmar. Það langur bolta fram á Ara og lína á hann. Þetta er alveg Ara var slagur handbolta sem verður að bjóða upp á hérna í byrjunseti hálfleik. Sjá báðu liðum. Já. Enda þjálfarar ekki sáttir. Já, maður bæði Bjarki Jónsson og Þorkell Magnússon að gera sig klára á FH ungum með að koma vantalið í sigur hotnin. Hotnamöndin er svolítið að klikka hérna á FH. Sá hvað þú komið meiri áraðni og hraði í árásefnum á Selfoss. Nei, Ragnar kemur hægt á, skot beint á markurinn. Það var það Benedikt. Og missi boltan. Frábær vörn hjá Atla. Selfoss ekki að koma á og þetta er alltaf hægt. Fótinn á loga en ekki flautaði fótur einhver hluta vegna.
Nei. Það er mikið alveg á því, en jæja. Logi upp og hann skorar. Logi nýtt öll fjögur skotið sín í þessum leik. 22-16. Þetta var ekki fast, þetta var öðru. Já. Þetta rúliðum bara þetta og setur þið netið. En fangarnir hafa fulla stjórn á þessu, bara hafa tök á þessu leik alveg á byrjun. Þeir eru að stýrt þessu alveg, þetta var aldrei verið í neittu hættu. Þeir eru bara gefið í þegar að Selfyssingar hafa nálgast á. Ykkur átök á línunni. Fyrka gólfi hérna. Já. Selfyssingar í 4-2 og þá bakkar F-honur í 6-0, flata 6-0 vörn. Þannig að línumenni virka sem varnamenn bara í þessari stöðu. Og Selfyssingar enn koma er hægt á, aftur kemur mjög hægt á vörnin og F-honur ekki neinu vandræði með að stoppa þetta. Henni kemur Atli og Ásbjörn. Komst inn í sendinguna, auka kast. Ég er ekki alveg grein fyrir hvað Selfoss er að reyna að spila þarna. Atli kemur bara driplandi á og reynir að fá blokkeringa frá línumanni. Ragnar kemur hægt á og reynir skot og það er auðvitað varinn. Kálmar komið 15 skot varinn. Logi. Reynir sendingu aftur fyrir sér sigur þarna, það var... Það var haldið í hér, já, vel gert. Ragnar, hann fara auka kast. Góðvörð þjóðlega Guðmundssoni. Þetta aftur hægtur Selfoss. Aftur hægur sóknarleikurinn og vantar allar hraðabreytingar og að menn sækja á áraðinni á verðina. Er ekki möguleik í þetta svona? Nei, það var ná að hægja á markaskorunni í FH en sóknarleikurinn ekki gengið vel. Og tapa boltanum enn einu sinni. Langur hættulegu bolti fram og en Já, Bjarkinn er boltanum, kominn inn á áspjörn í döðafæri, skorar. Hey, fæðum þetta getur verið fyrir löngu, verið búin að gera út um þennan leiknum henni byrja settinleik. Selfoss er búin að nýta tvær sóknir af tíu á fyrstu 7 mínútunum. Og en FH-ingarnir hafa ekkert... Þeir eru bara nýttir ár, þannig að... Já, þeir hafa ekkert náða refsæðinu. Hefðu getur verið búin að bara gjörsælega ganga frá þessu leik. Já. Sjömarka munur geti verið munmeri, geti líka verið minni. Ragnar og Atli, Guðni, Atli, Hálmar ver. En kemur hún að hægt á. Já. Hálmar á ekki neinu vandræð með verið þetta. Kemur Ásbjörn, hann upp, það er værið. Ásbjörn er frákastunni sjálfur og skorar. Ásbjörn Friðriksson kom með fjögumörk. 24-16. Atli Kristjánsson og beður skiptingu. Það verðist að þannig að Selfyssingar hafa enga trú á þessu. Hafa enga trú að þið geti veitt F á keppni í þessu. Nei. Nei, þá Lárusson kominn hér í vinstriskettuna. Þú vinnur ekki eða hefur ekki trú á þessu. Nei. Enn kom aðra hægt, F-hangundi stjórnaði bara að bíða. Og enn er Pálmar og Kalli nær frákastinu, allt og löng sendi ekki honum samt. Þannig að tapa boltanum enn einu sinni F-hangar. Þetta er oft svona og maður sem þjálfari vill bara að menn klári þetta með fullra einbyttingu en einhvern veginn er þetta þannig að menn missa alltaf einbyttinguna. Ná ekkert að keyri yfir liðin og halda sömu einbyttingu 60 mínútur. Að móti lýðlega liði. Nei, við dótt vera þannig, já. Átni, Bjarki Jónsson, frýtur á honum. Logir alveg með Rakka í vasarum hann, hann rakki á enga möguleiki í hann þannig, einn á móti einu. Nei, Logi mikið líkanlega sterkari. Logi bara glettilega góðu vartamaður. Þráttur að fara út á stöðunum sínum, annars leið.
Já. Hann kann þetta alveg. Kjöri, og skrif á Ragnar. Ragnar Bjarki var langa sendingu. Og smeldur sér fyrir sánsketin. Glæsir að hjá stráknum, kottlungur. Bjarki Jónsson fættir 91, hann var spilaði með FOU sem vann gróttulega hérna síðustu helgi. Spilaði mjög vel þá. Með fjórum ef mann rétt. Já, það var aldrei hættu, þeir áttu það að leika allan tíman. Já, ólíkindum alveg. Já, það bara nóg að handbóltamönnum hérna hjá í Hafnarfjörðunum. Selfoss líka mjög lið, hann það nóg að strákum að æfa, hann það gott að geta skapa vettvang fyrir þessa stráka. Já, alveg frábært. Já, tveggja mynda brottisun og Sigurgeir Árna. En einu sinni ódýr brottisun í rauninni hefði maður, þetta svona þriðja brottisun sem hefði alveg mátt sleppa. Það hefði engin orðið vitnustætt yfir því. Nei, en... Og kemur allir Kristinsson inn á aftur. Og við spurning hvað leikirir selfa þetta að spila. Já, sama leikkerfi og FH var að spila á línumaður planta sem myndi 2 og 3, allt upp og setur hann. Já, flæðið markið var alltaf sjötta markið hans, búin að fá að hvíla sig aðeins og átta sig betur á þessu. Og Selfoss fyrir maður og mann eins og eru gerð á þann, en spennandi að sjá þetta, hvernig þeim tekst til, hvernig þeim fóðingunni, hvort þeim takist að leysa þetta, en leysið þetta ekki sérstaklega vel á þann. Nei. Já, logið, það eru ykkur kast. Þetta heyra hans í sér. Hvað æsa sig, þetta var nú ekki neitt, nei. Já, já. Já, já, það kertniskap í honum. Já, sástu þess að fyndu, við glæsileg. Og við fá aukakast Hermann Björnsson. Frábær fynda hjá Lóga, hann einn á móti einum. Tók hann alveg, tók hann á bara einn á móti einum. Ólafur missir boltann til Bjarka. Það bara að hleypa honum inn hérna. Það fann hérna leið nýrætt færi, Einar kemur og tekur og brýtur aukast. Ólafur Guðmundsson hægt sinn og að setja hlutan. Já, en vel varist þarna hjá Einari. Hendi komin upp. Stillaði vantarlega upp fyrir Ólaf Andrés Guðmundsson. Tuttum og fimm sautján. Nítja myndur eftir. Stillaður upp róð, já, við voru alltaf hlutir út. Þannig að það taka aukast eftir. Það var tíma fyrir meira en sending og skot. Já, varið. Og það er aftur bara sending og skot. Hendur uppi. Það nú svolítið misjaka á dómar að dæma, sumi leifa 3-4 sendinga, sumi bara eina. Já, Ólaði verið að skjóta, það brotið á honum, þannig að hann fær aftur aukakast. Ég hefði nú flutað leikli hérna sjálfur en ég kann ekki þetta dæma. Þá stillaðu fyrir Loga. Það kemur Logi meina slöfu. Basta að fara að leiða stóið. Já, undir þetta skot hjá áspynni. Selfoss gerir fleiri 10 sekúndur. Ragnar allt opið fyrir hann og hann skorar öryggi. Sjötta marki hans. 25-18. Ekki mikið farið fyrir honum og Ragnar hefði samt komið 6 mörg. Já, 3-4 vítum. 3-3 vítum. F.A.G.U. konum fullskipalið, Selfoss ykkur áfram með þessari 5+1 vörn og F.A.G.U. getur spilað þetta rólega og býði eftir að teima Selfoss ykkur út og spila sig í gegn. Það reynir ekki ennþá að þeir skjóta punktalínu, áspilnu skot fyrir utan punktalínu og þá verð Birkir. Það þetta sem Selfoss þarf að gera. Og Árni í hraðaflöpinu og þá verð Pálmar á móti, nýtjáta skotið hans. Frábær mark að segja Pálmari. Það sama skapi klaufalegt að Selfoss ykkur verða að nýta þessi færi eða að eiga einhverja möguleiki í þessu.
Já, hún var fara logið aðeins að hvíla sig. Ásbjörn stýri leiknum, Hermann í hægri skettunni. Þetta mjög klókt til F-hóðingum, láta F-hóðingum spila 5+1, Atti staðsýttu sig fyrir aftan sendirinn og þannig að miðumæður og skýtta hafa miklu meira pláss til að sækja 2-2. Það opna fyrir Ólaf, hvað fyrsta skoti hans í leiknum sem gegar, vörðum tekur það? Núna meðan Selfyssingar halda þessari vörð, þá F-hóð er í basli meðan Selfyssingar eru þólum að býða hann eftir þeim af því að þeir eru ekki minni nógna skýttur þetta fyrir utan. Á runningur á Hermann. Þetta er einu möguleiki fyrir Selfoss að koma sér inn í leikinn. En munurinn 7 mörk og það 17 mínútur eftir. Já, það mikið að gera til þess að vinna þetta upp en það að gera að reyna. Það þarf allt að ganga upp, það gekk allt upp hjá þeim í síðasta leikamóti Valsmönnum. En hérna, F.O. með töluverð sterkar liðið Valur. Já, umtast við sterkara. Ragnar, Atli, Guðjón Drengsson. Þetta línunni brotið á Einari. Kemur aðeins meiri kraftur í hérna sóttaleiki á Selfoss. Ólaf Guðmundsson farin út af. Nú leist og fara F.O. einhverju 4-2 vörð þegar Selfoss kemur tvo línumenn. Glæsileg vörð hjá Atla. Það Ásbjörn Bjarki með honum og já, allir hinum einn líka, Hermann, hann skorar. Guðjón Drengsson og Einar Héðinsson hleyp ekki til baka. Nei, og við erum resta fyrir það. Já. Atli Rúnar ekki verið þekktur fyrir sem öflugur varnarmaður og spilar yfirleitt bara sóttina. Man finnst svona að hann alla burði að geta verið góður varnamaður, líkalega sterkur og fyrt og áraðin strákur. Já. En svo komið núna smá meiri áraðin í vördinni, nei í sóttinni hjá Selfoss þegar Ólafur Guðmundsson farinn. Út af. Og Logi líka. Enn þetta tó hægt. Ragnar. Já, skrifdæmd og hann eða eitthvað, nei, ólulega blokkering. Kannski rétt að koma það núna að... Ja, 20 myndir eftir í hinu leikjunum HK og 3 mörgum yfir á móti Val 17-20 og afturölding 2 mörgum yfir á móti Haukum 15-13. Einkar aðliklisverða. Já, það er óvænt. Þetta tap Haukana móti FH verður slá út og bara út á leiðinu. Já, Bjarki, já, vel skorað hjá honum. Birkir kannski á að gera betur. Vel gert hjá áspetið, þetta sem við varum að tala í fyrir áleik, hann að gera þessa litlu hluti vel fyrir liðið. Vinnur hann rosalega vel, hann býr þetta færi til fyrir Bjarka. Bjarki það bara að fara inn á hotinu og setja hann. Ásbjörn Friðriksson, svo leikmaður sem allir þjálfarar vilja hafa í sínu liði. Já. En koma þær á hæg. Og Pálmar ver. Guðjón, það yfir. Ekki að falla fyrir Guðjón. Guðjón enga veginn á sér að streika í þessu leik, enga veginn. Pálmar Pétursson, hann að verja 20 skot í markinu, fengi á sér 18 mörg. Já, Pálmar eru í stuði. Og mikið klapp á stuðningsmönnum Ebba, ég fáum hvernig að hafa mjög vel í því að búa til góða umgjörð hérna og hérna, við tekist frábælega til í því. Þetta er einn besta umgjörðin hjá félagi úr Íslandi. Þeir eru ekki bara að vera að byggja upp hérna unga og efnilega leikmenn, heldur hefur stjórnin staðið sig vel í að gera góða umgjörðina og það skiptir máli. Já, stundum svona liðið spila stóra rullu þar líka á spjörn en velvarið. Frábær fínta fór hann eitt á móti einu, frábær hjá honum. Þorkell náði frákastinu. Já, Selur Árni sig og allt opið hérna. En sendingin ekki nóg góð frá Ólafi út í hornið. Tekur Sebastian Alexandersson leiklíða. Á nýjum mörgum undir. Það nú ekki margt í stöðinni. Ég held að það þýði ekki að taka tóru umferðið eitthvað. Eða, það má kannski reyna það. Já, 13 mínútur rúmlega eftir að leiknum.
En menn verða að reyna. En fá einhver samt bara að skora sjö mörg á þessum 13 mínútum. Það miklu minna þeir voru að gera í fyrriháleiknum og segjum þess að ekki vera að sækja það eins langt út en reynda að fá einhverjum verið mislaðar hendur henni í sóttinni. Já. Já, en spurning gaman að sjá hvað Sebastian alltaf að leggja upp, hvort hann alltaf að breyta eitthvað að varnarleiknum eða einhverjum áherslum í sóttarleik. En þeir verða fyrst og fremst að fá meiri hraða í leikinn og að þeir geti sótt að miklu meiri hraða og miklu meiri áræðni. En við erum að tala um þetta F-hóli sem sterkt og en hérna bara fyrir utan liðið eru hérna fjölmargir úlíkalandsliðsmenn. Örn Ingi Bjarkason, með frábær miðjumaður hérna, hann sagði við mig hérna í hálfleik að hann er í klára eftir nokkra vikur. Ólafur Gústafsson sem ég segir ykkur mesta skýtta sem hefur komið fram í íslenskum handbolta bara í ára raðir. Leikmaður sem á ekkert að vera síri leikmaður heldur en Ólafur Gummusson, hann hefur bara verið óhóttum meðslisstrákur en frábært efni og þessir menn eru fyrir utan hóf. Það er ekki amalegt eiga á inni þrjátökinni vetur. Nei, og byrja svona vel eins og F-ungar hafa gert. Já, en þeir koma inn sterkir hérna, þá verða F-ungar illviðrálegir og með þessu stemming í húsinu þá er mikill meðbyrð hjá þessu félagi. Já. Ólafur Guðmundsson kominn aftur inn í vörnina. Ragnar brotið á honum, tvær mínútur. Enn er Ragnar að koma driplandi í rólegheitunum og nær ekki föstu skoti. Sem adrenalín er mjög hæ. Já, Sigur Árni fjöldur út af Önnu Brottinsson. Kemur Ísak í vörnina. Það er að gera fyrir F-hangar að láta hann spila, að láta hann fá reynsli hérna í úrvalsdeild. Hann hefur verið mikilvægur hérna í U-liðinni hjá þeim, Ísak. Þetta er strákur sem er í byrjunarliði í undir 18. landsliðinu. Já. Mjög efnileg skipta líka. Við hægur á hotinu Þorkell Magnússon, rétt hendur í auga hotni. Þetta er svona, þetta draumar í F-hangum að vera með annan Gunnar Beintilsson hérna. Já. Selfnýkast. Já, vel spilað og Einar lætur Pálmar verið hjá sér. Ennett skotið 21. Og það er ennþá 12.5 minút eftir að þessu. Ég með Þorkell sem ég jafna kallaði Kalli. Já. Og brotiðu honum. Ef fólk er einu fari í einu hálfa mínútu í miðbót. Ólafur. Það var nú ekki meipa Ólaði þetta. Já, hann kemur boltanum í neti, næstu klettur á treyjunin. Það er ekkert aukakast. Átti Steinn er mjög sterkur vartamaður. Hann er þessi í táasinu, 1.86. Það er mjög sterkur 1.1. Ásbjörn, kemur Ólafur. Já, við myndast plássur hann en skotið vel yfir. Þeir hafa náða kælan, selfisingar með að taka hann umferð. Ólega eru ekkert búin að skora núna, lók fyrir hálfum sinns og uppáðsetti. Og kom Ragnar á ferðinni, en frábær markvarsla hjá Pálmari. Með höndun upp í samskettunum og hóka hóboltinn, frábærlega varinn. Stórgóðsett tilrið. Á húsvíkingnum sem að bæra að fara heim, spila gegn Völsungi í bikarnum, veit hann gladdist verulegu því. Og nættir Helgi. Ég man eftir að fara með Selfoss að keppa hann á Húsavík og þá var hann í marki, ég held að það hafi verið 14 ára. Já. Í byggarnum. Það er hárrétt, hann spilaði, þú var í markinni og hjá þeim. Anna ári gett Selfoss og hitt gegn FH. Það var bara einhver rúlingur hann að nýfemdur í markinni og alveg óhættur. Og maður sá hann strax að hafa hann ekki í þennan drengspunni. Já. Og Valsmenn sótt hann í kjölfarið. Bergsveit Bergsveit svona að ræða við hann. Bergsveit er markmannstjálfari hérna hjá FH.
Það fanginum við tekist að virkja svona þessa gömlu hetju sína hérna, fór Kristján Arason afturinn, Bergsveinn og Halldór Þórðarson og fleiri konir inn í starfið. Já. Og það vill oft vera þegar vel gengur, þá svona hoppa menn með og vilja taka þátt í þessu og þeir umgjörni góð og svona að... Læsilega gert í áspilni, það þarf að gera fast. Fimmta markiðan, tíu markamunur. Kringlu skot að hætti gera Hallsteins, þau sést... Ekki í þessu húsi kannski, sá sturgli í strandkotin í Galanda, eða Háluhólandi. Og fyrir þá sem eldri þá munnaði líka til Birgi Björnssyni sem fann þetta hreinlega upp. Já. Það var áður sjóvarpi komið. Já. Áður neti komið. Ég bara heita þessu. Já. Seldur sig einu færri, taka þess að hotna klippingu sína, hotna mann, klippingu, hotna mann. Það var Ragnar. Atli, hann nálti að koma sér í skotfæri. Ragnar verður miklu áraðnari hérna, hann vantar einhvern í að byrja þessar árásir hjá Selfoss. Þeir eru að gera þetta ágætlega, þetta er bara hægt og það vantar einhvern í að taka skari hérna í þessu. Það fá einhvern alveg með þá. Já, hann auka kast, hálf mínúti en þá í manninn, höndin komin upp. Nú kemur kerfi hérna og klippaði mikið, 1, 2, 3. Og enn einn ótir af brottisunni. Einar Andri alveg að sleppa sér, tíu mörg kom yfir. Já, áspjöld, ekki nút að þeir. Spjálta á Kristján Arason. Það ný sókt á Selfoss, hérna brottisinn og þá hendin ekki upp lengur. Þannig að Selfoss ekki geta stilt aftur upp í nýja sókt. 5 á móti 5. Glæsilega gert hjá Helga. Fynda sig einn á móti einum. Helgi hér eins og með sitt fyrsta var annar mark. 28, 19, áhætt Pálsson Pétursson heiðuskiptingu var 22 skot í mörg í leiknum Róta Ólaði Guðmundssyni Selfyssingar er búin að fá sinn mann inn á og einu fleiri munur í nýjum mörg Bói Eggjarsson komin inn á leikmaður með gríðanlega sprengikraft já, vel var ég á Birki Það koma Selfyssingar. Helgi og Daniel komin í marki og ver og Ragnar sem er skotið vel fram hjá. Allt og hægt. Já, Ragnari. Löng setting fram, Bjarki. Læsilegt marki á honum. Bjarki Jónsson kemur svo aftur í tíu. Bjarki verið með góða einkomi í þessum leik. Þetta bara leikurinn hótskut, FH-aukandir. Með stjórna á þessu og Selfyssingar að sækja á hægt og taka á lélega skot. Það fangar einu færi og eiga fullt í fangi og enn einn ódýr á brottisunin. Tveimur færi núna, Þór getur ekki nút að. Já, allir óanæði með þetta. Þessa brottisun. Basti mér þess að duðar yfir henni. Já. Þá sjálfðar sem að hann á það munni. Þetta bara, menn verða að fá aðeins að takast á og þó menn rekist í andlítið þá á að hekki vera alltaf tvær mínútur. Þegar það bara láta leikinn ganga og reka út að menn eitthvað fólskubróti. Þetta er sjálfgjára heldur margir dómar að halda. Já, en gengur þetta ekki að Guðurinn finnir drengsinninn. F-angar eru tveimur færri í 15 sekundur í viðbót. Þau koma vel út á móti þeim. Bjarki, já, hann sér glufin, þetta er velgætti stráknum. Og tvær minútur. Já, hérna. Já, þeir halda þó sinni línu, þeir eru búin að vera að dæma eftir þessar línu og þá verður með bara aðlaga sig að því. Það verður ekkert að saka á hérna ykkur ósamræmi. Alls ekki. Þannig að þeir eru búin að hildi, þeir eru búin að dæma þetta mjög vel og hérna þeir eru bara að haldi í sínu streiki alltaf leiki. Já. Fjóra á móti fimm.
5 á móti 5, Ásbjörn komin inn á. Hermann rennur á blautugólfinu. Það þarf að þurka. Og engi pollu. Sjö og hálf mínund eftir. Áspinn með skotur í punktalínu. Þessi skot hjá FH-ingum frá Áspinni og fleiri hann að fyrir utan punktalínu. Þeir eru ekki með góða nýting í því. Og þetta sem Selfoss hefur þurft að fá. Já. Tíu myndir eftir á hlíðarenda á staðan 22-27. Hákaði vel. Verðast vera einbyrða sigur þar. Og haukarnir komnir yfir á móti afturhaldingu 17-18. Staðan hér í seinni hálfleik er bara 9-4 fyrir FH. Já, 9-5. 9-5. Já, þetta er... Það ekki mikil gæði hérna, handbóttagæði hérna í seinni hálfleik. Leikurinn svona spásama fjarað út. Já, en Atli, þín hérna ágætast tildrýf skora sér 7. mark. Við erum að segja að eins og er að sá maður sem við erum haldið upp í tildrýfunum hér í seinni hálfleik er Pálmar Pétursson, markvörður FH-inga. Já, eins og Ólaf Guðmundsson var langbesti maðurinn á vellinum í fyrirháleik Pálmar Pétursson, langbesti maðurinn hérna seinni hluta leiksins. Já. Það að gera að láta þessa litlu gutta hérna að fá smá reynsli hérna og láta á að sækja á Bogi Eggertsson kemur hann áraðinn. Með því hversu ánægður hann er með að vera kallað litli gutti en skemmtileg. Kemur Bogi, bara auka kast, hann reynir þetta svolítið sjálfur hérna en... Það voru Þínum farið Hendi konu upp áspill varð að sækja Eitt lútað í hvoru liði 9 sekundur í Helgi Hiðinsson með kom inn á 58 sekundur í Ólafur Guðmundsson með kom inn á hinum megin og ég reikna nú ekki með því að hann spili meir í þessum leik svo sem kendilega Lói Geirsson mættar að svæða aftur. Já, ég að gera að koma kallinum í form. Já. Gætu þurft þá að halda í landsliðinu. Kannski sem einstri hotamanni. Já. Ef Guðjón Valur verður ekki klár, sem er ólíkleg. Ragnar. Já, þetta kemur Ragnar á ferðinni og þá setur hann. Kikkar þetta í 8 mörg, 29-21. 5.5 mínútur eftir, en ég að ganga svona að segja að þetta er klartmál að ef að vinna hérna leik en Selfoss ekki að vera að halda fram að reyna Selfoss í 6-0 núna þegar lágvaxið 6-0 vörn Já, Hermann missi boltan koma Selfoss í gar Atli vinnir með honum hljótir aftur FH hvernig er að gleyma sér og Atli skorar 8. marki sitt 29-22 veit ég hvort hann viti af því að séu þjóður í hérna í húsuna fylgja smjóðunum en hann er búin að eiga príðilegan leik Já Og hvað, leiktöf? Já, hérna, já Þetta er leið til þess að gera þetta spennandi en Daniel verð sitt annars skot Já, hættuleg söndi hjá hann og Ragnar stilur þessu og fer inn og Daniel svarar fyrir sér með þegar verja Markurinn, negin, já, já, ok Mér sýndist það verið yngar Já, mér sýndist það líka en þeir sjá þetta betri við Ég veit það ekki, það var klárlega yngast, það er engin spurning Þeir nýta sér ekki að fanga mér og að koma þær selvisingar Sjö markamunur, 4 minútur eftir Þetta er búið Það bara spurningum að klára þetta með sæmt hérna Fyrir bæði lið Já Ólafur komin aftur inn á FH Strákarnir á bekknum í FH Bennir að róa sig aðeins og Það er að setja
Einar Andri alltaf æstur, það er alveg sama hvernig staðan er. Já. Tekur í, hann tekur þátt í þess að lífa sá. Kristján Árnason veit mót timeout spjaldi. Það að gera sér tilbúin að taka timeout, ekki sáttur. Og þessu sjömar kom yfir hérna á fjórum metri eftir. Þetta FH hann gæti ekki verið að spila vel í seinni hálfleik. Alls ekki. En að, ef það alltaf verið að topplið þá þurfa þær að geta að spila vel allan tíman. Og sama hvort að anstæðingur sé góður eða slagur. Ragnar enn kemur hann dripland á hægt. En Finnur Einar. Það skorar sitt fyrsta mark. Ólaf Guðmundsson fann að fara aðeins út úr stöðunni sinni, hann sækir hann að bakvið, Ólaf í hans svæði í rauninni, Ólaf nennir ekki að byrja á Kristján Arason tekur leikli. Búin að skora fjögur mörg í rauð og Kristján er leiðist það. Já, þetta er hárrétt, menn eiga þára leiki þetta alltaf tíma, bara færi sína áhörðu líka. Þóðir séu búin að vinna þetta þá eiga þetta bara að halda gæðunum upp í sínu spili. Og það er það sem þjálfarar FH alltaf örugglega að hérna Fá, við láta mig klára hennar leik með sem. Já. Selfoss getur reynda klára í bakkan og hérna mingamunnen, frekar eru sex mörgum undir. Á útivetlega móti meistara kandidötum ef við getum kallað af þannig. Já, þeim var spáð, já, ég veit, ég veit, spáð Íslandsmeistartitli eða deildarmeistartitli, getur ekki greið fyrir eitthvað sem spá stýstum. Nei. Þeir eru úrstöldu getni en Í það minnst að spá fyrsta setinu og Já, anstæðingar Og að byrja því að sigra Íslandsmeistara hauka hann ja. Anstæðingar er bara álít og þá vera með sterkar tamaðarskapi það er bara þannig Selfoss að leiku afturendingu eftir viku þannig að það verður gríðarlega mikil að leiku fyrir þá á heimavelli Já Skiptur öllum alveg að vinna þann leik Það á fimmtudaginn næsta, 19.30 Þannig að á laugardaginn fara F-aðingar í Digranesið með þetta HK. Já. Ómar Helgason, Eyrabakka tröllin svo kallega, komið inn á í vörninni á Selfoss. Gríðanlega upplúðskrákur, frábært mark hjá Ólafi Góðsson. Ólafi er bara að klára þetta, hann 7. 30.23. Glæsilegt mark. Það að aðeins ná að vekja Ólaf greinlega leiklinu og hann svara kallinu. Ragnar Helgi Já, þetta æði erfitt hjá þeim Ragnar einu sinni sem oftar Ragnar reyna tróðina línu nú var Ólafur komin niður og lokaði sæðinu sinu Fara hálfmynd eftir Kemur Kemur Ragnar, já hann skorar, 8. marki hans, 30-24. Selfoss í 16 vörð en ekki beitt henni mikið, en það Ólafur refsaði hérna strax á hann fyrir hvað voru flatir. Áspjöld. Ólafur aftur Ómar og Atli mjög dugli, sterkir varna með þetta Það reyna að tróða bóttanmanninn á Allarúnar, aukakast Ómar Helgason, 1.95 og 100 plus hann í þing Þannig að það erfitt að fara fram í honum Ef hann er takja mönnum þá er erfitt að sleppa úr þessum greipum Já Ógnar sterkur Hermann með skotið í stöngin á Ómar Narvakustinu Komar selvis ykkar Ragnar Helgi, Daniel Ver og eftir að hann á frækastinu Daniel komið með 5 skotvarinn og Þorkell, hann skorar Já, Þorkell Magnússon að skora sitt fyrsta mark 31-24 7 markamunur og 1.5 minút eftir að leiknum Inn á hótninu, gott marki honum Hótninu komið 4 mark 31-25 Ísak Rapsson fari ekkert að spila svo ókninulegt hérna bara
spila vörðina og kemur út af og sé bara mínútu eftir og leikur nunninn. Já, já, það náttúrulega, það ekkert að spila það þér, það bara að spila einu sinni í viku, þannig að það um að gera að stýpa mig saman og koma honum í standi í þessu. Áspjöld, já, hann finnur leiðin í gegn. Áspjöld, lappar í gegn. Það svo mörg skref í þetta, basti við bara að fá dæm skref, ekkert annað. Ólafur, Áspjöld og Hermann, já, Birgir Ver. Hann kominn með 19 skotvarinn. Þá svo hörmulega sendu hérna fram völlinn 8 sekúndur 16. 15 segir núna 14. Þetta leysast upp í vit þessu einhverra. Já, síðustu sekúndina 10 sekúndur. Selfoss fær væntanlega síðasta skotið eða þeir þá taka það 5 sekúndur eftir. Já ja. Svo sagði þetta leysast upp í vit þessu bara 31-25 lokatölur. FH vinnur 6 marka sigur. Fæ til þess að gera þetta upp einar. Ég ætla að finna einhverja menn í viðtöl. Já, eða við skulum byrja á markahæstu mönnum hjá FH. Eins og segir lokatölur, FH 31, Selfoss 25. Markahæstur FH var Ólafur Guðmundsson með 7 mörk. Ásbjörn Friðriksson gerði 5. Hermann Ragnar Björnsson gerði 5. Logi Geirsson gerði 4. Bjarki Jónsson 3. Benedikt Kristinsson 2. Ari Magnús Þorgeirsson 2, Atli Rúnar Steinþórsson 2 og Þorkell Magnússon 1. Í markinu varði Pálmar Pétursson 22 skot og Daníel